Było cymbalistów wielu, ale żaden z nich nie śmiał zagrać przy Jankielu. Proszą, ażeby zagrał, podają cymbały. Żyd wzbraja się, powiada, że... Ręce zgrubiały, odwykł od grania, nie śmiej, panów się wstydzi. Kłaniając się umyka. Gdy to Zosia widzi, podbiega i... Jankielu. Mówi. Jeśli łaska. Wszak to me zaręczyny. Zagrajże, Jankielu. Wszak nieraz przyrzekałeś grać na mym weselu. Poloneza! Czas zacząć! Podkomorzy rusza i z lekka zarzuciwszy wyloty kontusza i wąsa podkręcając, podał rękę Zosi i kłaniając się grzecznie, w pierwszą parę prosi. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie, dziecko, do zdrowia powróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść, zawrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenoś moje duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitym, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem.